jaula de Orión. La jaula, todo hierro te deslumbra, el metal, el brillo a medianoche, todo parece despertar de un agónico silencio, silbido silábico, bálsamo y ungüento. Sin embargo, es mentira lo bello, te absorbe la nada, el vacío te acorrala, te hace presa lo necio. El vuelo se desdibuja, el resplandor de las alas empieza a escabullirse como un sueño. Se apagan las luces, la penumbra suaviza la oscuridad de las sombras, abismos tragaluces de lo irredento. Todo se hace eterno, nada permanece, la verdad retumba entre mar y el cielo. Fugaz, primigenio, cual rayo desterrado de un alumbramiento, empieza a desplegar tu vuelo, no hay mayor fulgor que el de adentro, las demás son luces que encandelillan, acostumbran y vuelven viejo, escucha, no hay vuelta al oyerto, es hora de despertarse y encumbrar el vuelo, despertad ahora, surcad tu ascenso, que la aurora no te sorprenda como nenúfar durmiendo. La jaula se ha abierto, es la hora, el preciso momento. Los pájaros revolotean, el sol se está poniendo. Que el brillo del metal no te seduzca, que tus alas no se quiebren cual aspaviento. Que el revoloteo de ellas rompa el silencio, inunde los confines con su eco. Rebosa tu alma, los alfileres no sobrecojan tu deseo. El peor miedo que espanta es el temor a ser libre y no confiar siéndolo. Agonía. Agonía, agonía, sueño, fermento y sueño. Este es el mundo, amigo, agonía, agonía. Los muertos se descomponen bajo el reloj de las ciudades. La guerra pasa llorando con un millón de ratas grises. Federico García Lorca. Hay días en que la agonía exuda un dolor que se cuela por las rendijas y sus gritos de dolor ensordecen las entrañas de quienes gritan, carcajadas de horror, espanto que en mueca se hace risa. Aseguran algunos que todo tiene precio, que la dignidad se compra y el amor se vende, baratijas a 2 pesos o a 1 en el mercado o el pulguero. Las calles recrean un viejo cuadro, arte abstracto moderno, imágenes de dolor y oscurantismo ecléctico, vagabundos y asesinos, transeúntes confinados al suicidio perpetuo. El reloj y su doctrina, hay que ponerle tiempo al tiempo, hipnotiza y paraliza la brevedad del sueño, lo inconstante se acelera, la virtud se queda en término, cuenta gotas, manecillas, giramos como en péndulo. Todo estremece, el calor sofoca, y la última gota de estupefacción se desliza tras ser pronunciado un perdón, un recogimiento en la ventanilla del usurero. El aforismo de la existencia, la regla sencilla, lo que nace termina, invita a una renuncia con sed de muerte. El futuro no existe, vive el hoy como quien muere. Y esa es la consigna para los que venden la felicidad en pastillas y la paz como se vende. Agonía, mansedumbre que se cuece en los hospitales con morfina, anestesia que adormece a los pueblos que olvidan. Cuán insigne es tu victoria, cuán pérfida tu codicia. La guerra es de quienes mueren, repiten los que no pierden, y el sistema los aniquila con la misma fuerza que los sostiene.